Titiang sané ngamargiang tanggal 3 April 2019. Mugi-mugi sakané ngamargiang Hari Wirsa Mihraj Nabi Muhammad SAW sida ninggilang nilai-nilai spiritual, mangdané sida nyansang pageh pikiran moral, toleransi, saha rasa bela angga miwah bela negara. Mangdané sida ngamangguhang masyarakat Bali sané kerta raharja. Kaping kalih, sané mangkin pasta bulan Pesta Demokrasi, inggih punika Iratu Ida Dané pacang memilih Presiden, DPR RI, DPD RI, DPRD Provinsi, Kabupaten, sané pacang kamargiang tanggal 17 April 2019. Ngiring parikrama pemilu punika anggé ngwangun demokrasi sané becik, mangda sida mapuara tata kelola pemerintahan sané becik, saha sida nincapang kasukertan